Bueno, ahí ya quedó a la final el dichoso crique. Le cambié un par de O-ring y que le había cambiado de acá. Y el de acá también le cambié. Le tenía uno acá en el taller. Y bueno, le estaba echando grasa de caja y era muy pesada y parece que no funcionaba con ese. Así que le puse aceite de motores, uno que encontré allá, que quedó un poco. Y ahora levanta re joya el crique. Quedó espectacular. Así que tenemos crique para rato todavía. Ese foco no la está en usarlo, ¿viste? Bueno, gente, gracias. Suscríbanse. Y para el que quiera sepa o que quiera aprender a reparar el crique, que me consulte.